Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai September tarik 13 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da kho. Imphal, September tarik 12. Prime Minister Narendra Modi rui Manipur tuang latlu pat kanmei May tarik 3 kum 2023 tang reymei swna asai September tarik 13 khou Manipur guang puni the. Prime Minister rui Manipur guang nimei hei kadai swna development taanv sinthaulou khang khatni Manipur tuang latlu rui kabiu kanmei nunc dang ta tanglou khang guang tuang e. Prime Minister rui Manipur guang mak khou Mizoram khou guang rey puni kumna Bairabi Sairang section, Aizawl khou railway line Mizoram khang rey liangmei inaugurate swlou puni. Aizawl khou rui Manipur guang lana development taanv azuh sinthau khang tauh lingthau gay puni. PM Modi rui Churachandpur khou kalaan khwang 12 minute 15 zaeng khou guang tang khang sw bam e kumna Kuki-Zo community tuang internally displaced person nunc ta ariu tat puni kumna project dangka crore 7344 daw tuang foundation lingthau puni kumna Peace Ground Tuibong khou public guay ta address sw puni twna tithay kan e. Churachandpur khou projects foundation lingthau nimei pang khou tei Manipur Urban Roads and Drainage Improvement Project, Manipur Infotech Development Project, Working Women's Hostel, Ching District khang super speciality healthcare facilities, nam nunc tuang chang, school infrastructure upgrade sw khang khatni Bharat Mala Pariyojana bang khou chang taanv nimei project azuh kazauh puni twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Mi tang dat rui PM Modi tingzin khwang 7 makhai zaeng khou Kangla Fort, Imphal ngang datna Meitei community tuang IDPs nunc ta pary ra gay puni kumna project 17 taluailoumei dangka crore 1703 daw tuang inaugurate sw puni. Inaugurate sw nimei project khou tei changpumc public welfare kazauh puni. Mi pang khou tei Mantripukhri khou taloumei Civil Secretariat Complex kathan, Delhi le Kolkata khou taloumei Manipur Bhavans, IT SEZ Building 1, Ima Markets kabam padeih khou Integrated Police Headquarters, pum Government Colleges kathan khatni district level infrastructure kazauhna inaugurate sw puni. Manipur Chief Secretary Dr. Puneet Kumar Goel rui chamlamei khou sa ndauh kanmei khou PM guang nimei ta meic guay rui riuchuina riulou khang zaenghuay kan e. Imphal, September tarik 12. KSO Sadar Hills rui Kangpokpi District khou government offices, government and private school khatni college guay nbakna Kuki Black Day nga khang tithay kan the. Mi tuang tingmik khou hei Manipur latlu khou rui kaniw panty tat kanmei Kuki-Zomei nunc ta ningtowmei swna tatkei khang e twna sa kan e. September tarik 13 khou institution nunc rui tuanliamna taanv sw tuang nai e thei, suaimei pat tuang nai sini KSO Sadar rui karit phung ni tuang ramh e twna sa kan e. Imphal, September tarik 12. Prime Minister Narendra Modi rui asai Saturday tarik 13 Manipur guangmei ganv khou United Naga Council rui memorandum submit swna Government of India le NSCN-IM rui August tarik 3 kum 2025 New Delhi khou sign sw kanmei framework agreement tei katumhmei lungc khou implement swlou khang demand sw puni twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. UNC leaders rui cham khou tithay kanmei theilayna Prime Minister khang Deputy Commissioner, Senapati District khou rui memorandum submit sw puni twna sa kan e. Memorandum khou tei issue kathumh, mi kiu thu framework agreement, free movement regime khatni border fencing lam khou kazauh puni twna sa kan e. Tiki memorandum tuang details tei thu chamlamei nunc khou tiipat makmei rui thay nthan mak bam di e. Mi da khou FMR khatni border fencing issue lam khou dialogue tatkei dat nimei tei thu September kum 2025 luai nimei nei da khou tatkei khang proposal tii khang decision laalou the twna sa kan e. Kumna dialogue tei Naga areas khou tatkei khang ni sa kan e. Naga areas khou dialogue sw nimei proposal tei thu UNC leaders rui tat kanmei bu khou Manipur Governor ta ariumei ganv khou demand sw kan tuang e. UNC rui indefinite trade embargo or economic blockade tatkei bammei tei government rui lwmnuhmei lat bam sana UNC khatni baihmei stakeholders nunc khou prior consultation lamei tang rui taanv taanc kahow puni twna sa kanmei tang kaganv asa khang nthaklou kan tuang e. Blockade nthak kanmei tei latding laa kanmei tei Emergency Presidential Council meeting, UNC office Senapati khou tatkei kanmei ganv khou laa kan tuang e. Salt Lake City, September tarik 12. BBC tuang report theilayna Charlie Kirk kapluaimeipu Taylor Robinson kating kum 22 ta police tuang custody khou lou bam the twna tithay kan the. Charlie tei American conservative activist, Turning Point USA former khatni chabuan nunc ta lung tithaulou bammei media personality khat re. US President Donald Trump theilayna Charlie Kirk ta saluaimeipu tei kapu rui nthiamna authorities khou surrender tisw kan tuang e twna sa kan e. Kumna Trump rui kakhuay naimei ru khou high profile case sinthauna death penalty tii khang demand sw kan the. Lwmnuhmei cham theilayna kakhuay naimei khang lwmsimei Taylor Robinson tei custody khou lou bam the twna sa kan e. Robinson ta kapu rui police headquarters khou nduang guangna tina surrender tisw kan tuang e twna BBC tuang report khou hi kan e. Tiki mi tuang cham hi bammei lungc khou nganv thu tabui zaeng rui kapluai tuang cho twmei tei thu sa ndauh patmei cham mak bam di e. Imphal, Senapati, tarik 12. Foothills Naga Coordination Committee rui Nagamei ram Kangpokpi District, Manipur khou Kuki militants khang designated camp lou khang propose sw bammei ti hei tanna nuh ni makmei ndauhna Prime Minister Narendra Modi khang memorandum tii kan the. FNCC rui September tarik 9 kum 2025 khou tei PM Modi khang memorandum tii kan tuang e. Memorandum khou tei Kuki militants tuang camp Kharam Vaiphei, J Thomkholui khatni Sizang khou lou khang sw bammei hei Nagamei tuang ancestral territories, Nagamei rui nuhlou makmei bam khou de twna sa ndauh kan e. FNCC rui mi tuang proposal ta katumna cancel sw khang khatni Nagamei ram khou armed Kuki groups bam bammei guay ti hei eviction sw khang demand sw kan e. FNCC theilayna Kuki militants group KNF, MC, KNFP, KRA khatni KNA rui illegal camps kasiamhlouna mi tuang area khou tei syan kakhamei taanv hei tatkei bam the twna khuay ti kan e. Kaniw guay tei rui drugs trafficking, arms smuggling, abduction khatni Nagamei nunc ta rairiuna bam e twna hi kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Office of the Truck Drivers Association, Tamenglong. Press release. District lungc khou aniw guay rui district khou bammei kathuicna khang kage naimei kaguay phungc guang bammei hei aniw driver guay khang mpeyna ryanramei khatni sw katuakmei akhang bammei guay hei district khou bammei public kathuicna rui drivers kaguay tuang ryanramei guay hei kadam la nchamlou pu o. Kalam thu chang khou tat patmei ganv khou Central Police Force, CRPF convoy guay rui aniw ta free movement swna tat bammei ta thinglou the. Kaniw rui Khongsang tuang post khou rui gun point swna harassment sw the. Aniw Rongmei truck drivers guay khang ryanramei rui tat nuh mak khe. Tamenglong District Collectors khang aniw tuang free movement ta nuh khang memorandum tiilou the tiki aniw tuang District Collectors rui response swlou makpui zaeng rui aniw tuang demand hei nthuihlou mak san hei tatmei agitation tatkei ni the. By Secretary, Truck Drivers Association, Tamenglong District. Youth Ministry, Tamenglong Baptist Church rui asai September tarik 13 kum 2025 khou Food Festival in aid of Youth Platinum Jubilee kum 2027 langlouna bam e. Mi hei tingzin khwang 2 khou rui khwang 7 nganv, kabam rui Church Garden, Tamenglong Baptist Church. Mbuna thaylou nimei guay rui 9612667763 khou alamlou nuh e. Guest cham, asai September tarik 13 kum 2025 khou tarik 13 June khou rui tarik 17 June kum 2025 nganv lungc khou guest booking swloumei serial number 721 khou rui serial number 916 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan, Lau Taibu tarik 13 kum 2025. Lau thuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Lau Taibu tarik 14 kum 2025. Lau thuan kalaan tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kinglou mak khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik tun rui thuanckumei ndauh da re. Asai khang thu hei khou rui cham ngalou the. Ningthou kalou thuan khwang 10 makhai keimei khan rui king nchamh dalou khou thuancku the.